Aloha mai kākou e nā hoa e kipa mai nei i kēia wahi wikiō. Hālāwai wikiō kēia lā e hoʻolomua ana kākou ma ka puke a Molemona a e kālele ana ma ka puke ʻo Nepai ʻekahi a makemake e mahalo aku iā Pōmaikaʻi Perry nāna e hoʻokele i ka haʻawina i kēia lā. A me ia nō, me māua ʻo Pōmaikaʻi, aia nō ʻo Lono ʻIkuā, um, aia nō ma ke kāʻei kekahi ʻo Jeff Denny, no laila, makemake mahalo iā ʻoe e ke hoa hoʻokipa, um, e kipa mai nei, no laila, e noho pū mai a uh, A me ka manaʻo e um, hoʻopā ʻia ana ka naʻau e um, i ke a, i ke aʻo haʻawina. No laila, makemake e hoʻomau me ka pule wehe a na Lono nō ia hana. Mahalo nui. Alia, hiki iā Pōmaikaʻi ke pule ke ʻoluʻolu noʻu. Oh, hiki nō. Kala mai. E Pōmaikaʻi. ʻAe, um, hiki nō. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua, mahalo nui no kēia lā. Mahalo no kēia hui ʻana i hiki ke uh, kūkā kamaʻilio e pili ana i um, nā moʻolelo i loko o ka puke a Moramona. Mahalo no ia puke, no ka mālama ʻia uh, no mākou. Um, e ʻoluʻolu e pāhola mai i ka ʻUhane Hemolele ma luna o mākou. Hiki ke aʻo i nā mea e pono ai um, e kākoʻo ana i ko mākou ola. E huikala mai ko mākou lawehala ʻana um, e kōkua iā mākou uh, e koho pono i nā manawa a pau. Ma ka inoa o Iesū Kristo, ʻāmene. Mahalo nui. Mahalo nui iā ʻoe e Pōmaikaʻi i ka pule ʻana. A no laila, mākaukau ʻoe e aʻo pū ka haʻawina. Mahalo nui. Mahalo. E hoʻolele wau i kēia. Okay, hiki ke ʻike maikaʻi? ʻAe, okay, mahalo. ʻAe, no laila, ʻo kēia um, ka lā, uh, ka pule uh, o ka lā 29 o Ianuali i ka lā ʻehā o Pepeluali. A um, e kālele ana uh, kēia pule ma ka puke mua o Nepai a me nā mokuna 16 i ka 22. A i kēia lā e kālele ana ma ka mokuna 17. Um, me kēia poʻo manaʻo, uh, he pōmaikaʻi koʻu mau pōpilikia. A he kekahi manawa, ʻano paʻakikī paha ka noʻonoʻo ʻana me kēlā, he pōmaikaʻi kēia wā pōpilikia. Um, eia naʻe, uh, e ʻike ana kākou i nā kuanaʻike ʻelua, kekahi o Nepai, um, a laila kekahi o Lamana mā, a e ʻike ana i ka moʻolelo like, akā ma ke kuanaʻike ʻokoʻa. Um, kekahi manaʻo ia he pōmaikaʻi, kekahi manaʻo ia he pōpilikia. Um, um, eia naʻe, ua like uh, ia mau pōpilikia um, kēia moʻolelo hoʻi. Um, a laila, ʻae, no laila, uh, pili kēia i ka wā um, a lākou e hele ana ma ka wao nahele, um, a laila, ʻae, e hoʻohālikelike kākou i nā kuanaʻike ʻelua. So eia kekahi mau nīnau e noʻonoʻo ai, pehea i ʻokoʻa ai, pehea kākou e kālele ai i ke Akua. Um, no laila, e hōʻike ana wau i. nā um, paukū a hiki ke heluhelu. ʻO ka paukū, ʻo nā paukū mua ʻekahi i ka ʻeono, ʻo ia hoʻi ko Nepai um, kuanaʻike. No laila, e heluhelu kākou. Hiki ke ʻike maikaʻi i kēlā? ʻAe, ʻae, hiki nō. Um, e Kehau, hiki ke heluhelu i ka ʻekahi i ka ʻekolu, a laila Lono ka ʻehā i ka ʻeono? Hiki nō. Mahalo. Eia kekahi, hele hou akula mākou i ko mākou hele ʻana ma ka wao nahele, a ʻaneʻane hele akula mākou i ka hikina ma ia hope aku. A hele a ʻauhele mākou ma waena o ka pōpilikia nui ma ka ma ka wao nahele, a hānau maila ko mākou mau wāhine i nā keiki ma ka wao nahele. A no ka nui o nā mea pōmaikaʻi o ka Haku ma luna o mākou, ʻoiai mākou e ʻai ana i ka ʻiʻo maka ma ka wao nahele, a ua hāʻawi akula ko mākou mau wāhine i waiū a lawa na kā lākou mau keiki, a ua ikaika, he ʻoiaʻiʻo, e like me nā kāne, a hoʻomaka ihola lākou e hoʻomanawanui ma ko lākou hele ʻana me ka ʻōhumu ʻole. A pēlā kākou e ʻike nei, e hoʻokō e hoʻokō ʻia nā kauoha a ke Akua e pono ai. A inā e mālama pono nā keiki a kānaka i nā kauoha a ke Akua, e hānai ʻo ia iā lākou, a e hoʻoikaika iā lākou, a e hoʻomākaukau i nā mea e hiki ai iā lākou ke hoʻokō i ka mea āna i i kauoha mai ai iā lākou. No laila, ua hoʻomākaukau maila ʻo ia, ua hoʻomākaukau maila ʻo ia i nā mea e pono ai no mākou, ʻoiai mākou i noho ai ma ka wao nahele. A noho ihola mākou no kekahi mau makahiki he nui, he ʻoiaʻiʻo, he mau makahiki ʻewalu ma ka wao nahele, hū, lōʻihi kēnā. A hiki akula mākou i ka ʻāina a mākou i kapa aku ai ʻo Momona, no ka nui o ko laila hua a me ka meli o ka nāhelehele nō hoʻi. A ua hoʻomākaukau ʻia mai kēia mau mea a pau e ka Haku, i ʻole ai mākou e make. A ʻike akula mākou i ke kai a mākou i kapa aku ai ʻo ʻIreanatuma, ka hoʻohālike ʻana o ke kai o nā kai nui ia. Eia kekahi, kūkulu ihola mākou i ko mākou mau hale lewa ma kahakai, a ua loaʻa ʻē mākou i nā pōpilikia he nui, a me ke kaumaha nui, he ʻoiaʻiʻo, no ka nui i hiki ʻole ai iā mākou ke palapala i ia mau mea a pau. Akā naʻe, ua hauʻoli nui loa mākou i ko mākou hiki ʻana ma ma ke kapa kahakai. A kapa akula mākou ia wahi, ia wahi ʻo Momona no ka nui o ko laila hua. Mahalo. ʻAe, no laila, hiki ke ʻike koke, ʻeā, um, kekahi mau huaʻōlelo hauʻoli nui loa mākou um, i loko o uh, kēia mau pōpilikia. No laila e noʻonoʻo, hoʻomaopopo i kēia mau mea, a laila e heluhelu ana i ka ʻekoʻa, ka ʻaoʻao aʻe, Ma ka 17 i ka 22. So, hiki iaʻu ke heluhelu i ka 17, 18, a laila Kehau ka 19, a laila Lono 20, ʻoe, ʻo i ka 22. Um, so, he aha kaʻu 17 i ka 18, Kehau 19 i ka 20, a laila uh, Lono 21, 22. So, ʻelua um, paukū. Hiki nō. Mahalo. A i ka wā o koʻu mau hoahānau i ʻike ai e manaʻo ana au e kāpili i moku, hoʻomaka ihola lākou e ʻōhumu iaʻu, i ka ʻī ʻana, He kanaka naʻaupō ko kākou kaikaina, no ka mea, he ma ke manaʻo nei ʻo ia ua hiki iā ia ke kāpili i moku, a ua manaʻo nō hoʻi ʻo ia ua hiki iā ia ke holo aku i kēlā ʻaoʻao o ke kēia kai nui. A pēlā koʻu mau hoahānau i hoʻohewa mai ai iaʻu. A e makemake ana lākou e hana ʻole, no ka mea, ʻaʻole lākou i manaʻoʻiʻo ua hiki iaʻu ke kāpili i moku, ʻaʻole hoʻi i manaʻoʻiʻo lākou ua aʻo ʻia au e ka Haku. Ua kaumaha nui loa ihola au ʻo Nepai no ka paʻakikī o ko lākou mau naʻau, a iā lākou i ʻike mai ai ua ua kupu ke kaumaha i loko oʻu, ua ʻoliʻoli lākou i loko o ko lākou mau naʻau, a hauʻoli ihola lākou ma luna ma luna iho oʻu, i ka ʻī ʻana mai, ʻUa ʻike mākou ʻAʻole i hiki iā ʻoe ke kāpili i moku, no ka mea, ua ʻike mākou ua nele ʻoe i ka ʻike. No ia mea, ʻeā, ʻaʻole e hiki iā ʻoe ke hoʻopaʻa i kekahi hana nui e like me ia. A ua like nō hoʻi ʻoe me ko kākou makua kāne i alakaʻi i alakaʻi ʻia aku e nā manaʻo lapuwale o kona naʻau. He ʻoiaʻiʻo ua alakaʻi maila ʻo ia iā kākou mai loko mai o ka ʻāina o Ierusalema, a ua hele nui aʻela lākou, kākou ma ka waonahele no kēia mau makahiki he nui, a ua hana ikaika kā kākou mau wāhine i hāpai me nā keiki, a ua hānau maila lākou i nā keiki ma ka wao nahele, a loaʻa ihola i nā pilikia a pau, koe wale nō ka make. A inā ua make lākou ma ma mua o ko lākou puka ʻana mai mai loko mai o ka o Ierusalema, inā ua aho ia ma mua o ko lākou loaʻa ʻana i kēia mau pōpilikia nui. Aia hoʻi, ua nui ko, ko kākou mau pōpilikia i kēia mau makahiki he nui ma ka wao nahele, ʻoiai ua hiki iā kākou ke noho ʻoliʻoli me ko kākou mau mea waiwai ma ko kākou mau ʻāina hoʻoilina a me ka noho pōmaikaʻi nō hoʻi. A ua ʻike kākou he poʻe kanaka pono ka lāhui e noho ana ma ka ʻāina o ʻErusalema, no ka mea, ua mālama, ua mālama lākou i nā kānāwai a me ka hoʻoponopono ʻana o ka Haku, a me nā kauoha a me nā kauoha āna a, a pau, e like me ke kānāwai o Mose. No laila, ua ʻike kākou he poʻe kanaka pono lākou, a ua hoʻohewa akula ko kākou makua kāne iā lākou, a ua alakaʻi maila ʻo ia iā kākou no ko kākou hoʻolohe ʻana i kāna mau ʻōlelo. He ʻoiaʻiʻo, a ua like ko kākou kaikaina me ia. A ma muli o kēia ʻano o ka ʻōlelo, i ʻōhumu iho ai koʻu mau hoahānau a hoʻohewa maila iā māua. Mahalo no ka heluhelu ʻana i kēlā mau manaʻo. Um, ʻae, no laila, um, ua kākau wau i kekahi mau manaʻo um, i ʻike ʻia mai uh, kēlā mau paukū. No laila ma ko Nepai ʻaoʻao, um, ʻōlelo ʻia, hāʻawi ʻia ka ʻiʻo i loko nō o ka ʻiʻo maka, ua hoʻoikaika ʻia ko lākou kino i hiki ke ʻai i ka ʻiʻo maka. A ua lawa ka waiū o ka wahine, um, ikaika ka wahine like me ke kāne, a hoʻomanawanui, a ʻōhumu ʻole, hoʻoikaika, hoʻomākaukau, a hauʻoli. No laila, he mau um, huaʻōlelo mai kēlā um, kuanaʻike, a laila ko nā kuaʻana, nui ka ʻōhumu, paʻakikī ka naʻau, ʻōlelo ʻo ia, namunamu ana ʻo ia, ʻo pilikia nā wāhine, e aho lākou e make a i ʻole noho ma um, Ierusalema, um, a namunamu ana ʻo ia no ka pōpilikia nui. A no laila, hiki ke ʻike i nā manaʻo ʻokoʻa. Um, no laila, pehea kākou, he mau manaʻo ko ʻolua no ke, kēlā mau kuanaʻike ʻolua, um, kuanaʻike ʻelua, um, a i ʻole pehea kākou e kālele ai i ke Akua a ʻaʻole hana e like me ko uh, Lamana mā. He mau manaʻo? Hmm. Yeah, um, iaʻu e heluhelu ana me ʻolua nā, nā paukū, ua noʻonoʻo wau ka nui o kau pa. ka paulele i ke Akua e pono ai ʻo Nepai, ua, lako a ua hōʻike ʻia ka paulele nui o ke uh, ʻo Nepai i ke Akua ma muli o um, kēlā hanana i uh, i kupu ai ma ka wao nahele. Keu hoʻi kēlā wā o ka wā hāpai o nā wāhine a ua ʻai ka ʻai maka pēlā aku a noʻonoʻo ʻaʻole wau he makuahine maoli, eia naʻe, he makuahine wau ma kekahi ʻano, ʻaʻole naʻe, ʻaʻohe aʻu keiki, eia naʻe. Um, noʻonoʻo wau i ka kēlā mau mahina o ka wā laulau ʻeā o ka wahine e pono ana nui ka ʻai maikaʻi a pēlā aku i hiki ke hoʻoulu a maikaʻi ka pēpē i loko o ka makuahine. Um, ʻoiai ʻaʻole nui nā, nā, nā lako o ka ʻāina ma ka wao nahele, ua pono e paulele nui i ke Akua a Mahalo wau i kēlā laʻana i loko o ka moʻolelo no ka mea hōʻike ʻia ka uh, nā pōmaikaʻi ʻoiai like me um, ka, ke kumuhana. ʻOiai pilikia nui e mau ana ka hiki ke ʻike nā pōmaikaʻi i loko o kēlā uh, mea e kupu nei. Uh, no laila, mahalo wau i kāu i hōʻike mai ai ma waena o nā lālā ʻohana um, ʻokoʻa, ʻeā. He ʻokoʻa ma ka manaʻoʻiʻo, he ʻokoʻa ma ka, um, ma ka hoʻopuka manaʻo kekahi, uh, ʻoiai he ʻohana like lāua, um, eia naʻe, uh, he, he mau pōmaikaʻi ko Nepai e hōʻike mai nei, no laila. Mahalo. ʻO ia, ʻo ia kekahi manaʻo. Mahalo. Uh, nui nā manaʻo oʻu. Uh, e puaʻi wale i kekahi mau manaʻo. ʻO ka mea mua, uh, inā ʻo au ʻo Lehi, ʻaʻole wau lawe i nā kaikuaʻana i kēia huakaʻi hele a ke Akua. E waiho wale iā lākou, nā poʻe ʻōhumu, nā poʻe namunamu, e waiho me kā lākou mau waiwai ma ʻElusalema, a e ʻike ana nō hoʻi lākou i ka luku ʻia ʻana. Akā, ma muli o ke aloha nui o kēia mau makua kāne, ʻoiai ua loaʻa iā ia kēia hihiʻo, ua lawe nō hoʻi ʻo ia i kāna mau, kāna mau keiki, ma muli o kona aloha nui. No laila, pōmaikaʻi ʻo Lehi lāua ʻo Nepai. ʻO, ʻo kēia ka manaʻo ʻelua, he, he manaʻo hoʻohālikelike kēia, inā nānā kākou i ke kiʻi nui o kēia moʻolelo nei, he ʻohana hoʻokahi. A ʻōlelo namunamu ʻōhumu ʻia ka makua kāne me ke keiki ʻo Nepai, ʻeā, me he mea lā, namunamu, ke namunamu ʻōhumu nei kākou, nā poʻe keiki a ke Akua, iā ia me kāna keiki ʻo Iesū Kristo. No ke aha pono e loaʻa kēia mau pilikia, pōpilikia iā kākou? He paʻakikī loa. No ke aha ʻaʻole, ʻaʻole ʻo ke Akua e hoʻopōmaikaʻi nei iā kākou? No laila, he, he hōʻailona kēlā, he, um, he pōʻino, he, he pilikia nō ka ʻōhumu. No laila, inā hiki ke kiloi kēlā mea, kēlā ʻōpala, mai loko mai o ko kākou naʻau, he pōmaikaʻi nō ia. Ka manaʻo ʻekolu, um, ʻaʻole i ʻōlelo ʻo Nepai he maʻalahi, he pōmaikaʻi kēia huakaʻi. Oh, ua hōʻike ʻo ia i ka ʻoiaʻiʻo he pōpilikia kēia hele ʻana. Akā, ua ʻike nō hoʻi ʻo ia i ka lima aloha a ke Akua i loko o ka pōpilikia. ʻAe, ua hānau nā wāhine i nā keiki ma ka wao nahele. ʻAe, ua paʻakikī maoli nō. Akā, na ke Akua i hoʻolako, i hoʻolawa i nā mea a pau no ko kākou mau wāhine, a ua pau ka namunamu, ua pau ka ʻōhumu o nā wāhine ma muli o ko lākou ʻai ʻana i ka ʻiʻo maka a ua ikaika lākou e like me nā kāne. No laila, hou a hiki iā ia ke ʻike i ka lima kākoʻo, ka lima ikaika o ke Akua i loko o kēia pōpilikia. No laila, ʻo kekahi nīnau paʻakikī, pehea e hoʻolilo ʻia ai nā pōpilikia i pōmaikaʻi? A. Hoihoi a kēlā mau huaʻōlelo ʻelua. Pōpilikia, pilikia, maikaʻi. Pōmaikaʻi. Kekahi manawa noʻonoʻo ʻia he pōʻino. He pōʻino kēia pōpilikia. Akā hiki nō, hiki nō ke hoʻolilo ia mea i pōmaikaʻi. ʻO ia ka hopena, eh? ʻO ia ka pahuhopu nui e lilo ai i maikaʻi no nā mea a pau. A ʻike kākou i ka kēia kaʻao, pehea e pau ana, e make ana ko Nepai mamo, a e hoʻomau ana ko Lamana lāua ʻo Lemuela mau mamo, eh, poʻe mamo. A kēia manawa, ʻoiai ua wānana ʻia nō lākou i kēia mau lā hope nei, ke hoʻopōmaikaʻi ʻia nei nā mamo a Lamana lāua ʻo Lemuela. No laila, hū, he hōʻailona kēia o ke aloha nui o ka Makua lani a me kāna Keiki ʻo Iesū Kristo. ʻAe, mahalo. He mau manaʻo maikaʻi loa um, ko ʻolua a mahalo no kēlā hāpai ʻana no ka huaʻōlelo pōmaikaʻi a laila pōpilikia. Nani ka ʻōlelo Hawaiʻi, hiki ke ʻike i kēlā kiʻi, ʻeā, ka pōmaikaʻi, ka pōpilikia, like me lokomaikaʻi, lokoʻino, maikaʻi. Um, Yeah, ahuwale, eh? Mōakāka ka manaʻo ma ka ʻōlelo makuahine. ʻAe, nani ka ʻōlelo Hawaiʻi, mahalo. Um, ʻae, no laila, ʻo ia nō koʻu um, mea haʻawina i kēia lā, a ua maikaʻi kēia, he hoʻomaopopo kēia uh, noʻu e, e noʻonoʻo i nā pōmaikaʻi ʻeā. Um, no, noho mākou koʻu, kaʻu ʻohana me koʻu ʻohana ma kekahi hale liʻiliʻi loa. ʻEwalu kanaka i loko o kēia hale. Um, ʻoiai ʻaʻole ua ki, ʻaʻole kīpeku ʻia mākou, akā um, ua makemake um, ka landlord hoʻi e kūʻai aku i kona hale, no laila ua pono mākou e haʻalele. Um, a ʻaʻole i loaʻa kekahi hale uh, ma ia wā, no laila ua ʻae ʻoluʻolu koʻu mau mākua e noho mākou me lākou. Um, a kokoke e piha hoʻokahi makahiki, ʻaʻole wau, ʻaʻole māua ʻo Kaleo i manaʻo e lōʻihi ana me kēia um, A no laila, i loko o kēia ʻano pōpilikia, ʻaʻole he pilikia nui loa, akā um, he, he mea nui ka hoʻomaopopo ʻana i nā pōmaikaʻi. Pōmaikaʻi kaʻu mau keiki, hiki ke noho pū me nā kūpuna. Um, pōmaikaʻi wau a loaʻa nā maka ʻē aʻe i hiki ke mālama i nā keiki, i nā, uh, i nā pono. Um, hiki iaʻu ke ʻai i ka ʻai a kaʻu mau, koʻu mau mākua e kuke ana. No laila, loaʻa nō nā, nā pōmaikaʻi he nui. Um, a no laila, mahalo nui wau i kēia hoʻomaopopo ʻana e, e ʻimi kākou i nā pōmaikaʻi i loko o nā wā uh, paʻakikī, pōpilikia, um, a ʻike, ʻimi kākou i ka lima o ke Akua i loko o ko kākou ola. Um, ʻae, no laila mahalo nui no ka hui ʻana, a ʻo ia nō ma ka inoa o Iesū Kristo, ʻāmene. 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 Mahalo nui e Pōmaikaʻi a ka hoʻokele ʻana mai i kēia haʻawina nei a me ka manaʻo he paipai kēia iā kākou e e um e ʻike mau i nā pōmaikaʻi o kākou, ʻaʻole makapō ma ka nānā aku. Um, no laila, me ia manaʻo e pani ʻia ana me ka pule pani a naʻu nō e, e, e pule. Uh, e ke Akua mana loa, mahalo iā ʻoe, kēia haʻawina i aʻo ʻia mai nā pōmaikaʻi nō. Uh, mahalo nui nā pōmaikaʻi i hāʻawi ʻia mai iā mākou, he lā pule nani nō um, e komo ana i ke aʻo nui e pili ana i kāu ʻeuanelio. Mahalo i kēia wā hālāwai i hālāwai ai um, a. kūkā kamaʻilio e pili ana nā mea kūpono no ko mākou ola. A me ia manaʻo, mau manaʻo a he noi haʻahaʻa kēia e um, hoʻomau mākou e kōkua mai iā mākou i ka hoʻoholomua i loko o ka hana pono um, e hoʻāʻo mau e noʻonoʻo pono, e hana pono, um, e kūkā pono me nā kānaka like ʻole a pau i loko o ke ola. Um, ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ana i mua ou me ka mahalo nui a me ke aloha nui ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. A hui hou. Aloha, hui hou kākou.